Saludi e beni agataus in Noas in Crutzu, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta. Oi in diri mèrcuis bintiseti de su mesi de friaxu bieus ita acuntèssiri. Sa mesa pro su lati tataresa at acabau chene lompi a acòrdiu perunu sa mesa pro su lati intre allevadoris, trasformadoris e prefetura in Tàtari e cun s'idea de si torrai a biri su seti de martzu. Unas cantu de puntus a profetu de su pastoriu però ddus ant firmaus e mancari no ddoi siat sa possibilidadi de lòmpiri a su prètziu de un'euru a su litru, Pro immoi a su mancu ant incarrerau s'assetiadura de una filera de su lati de brebei e de craba. Intre de is arrexonamentus cumpratzius ddoi est cussu de firmai unu prètziu mìnimu de su pecorinu romanu, mai prus pagu de seis eurus a su chilu. Sa moda de pagamentu intre Coop e indùstria privada depit essi sa matessi, Primicendi dae friaxu e martzu cun s'averada de su prètziu ogna mesi dae abrili a in antis, a manera de ddu podi aconciai in mesi de Dognasantu. Su modellu de ispiratzioni est sa filera de su tretu ovino-caprino de s'Itàlia de mesu, ma ddoi at meda de traballai ancora. Prexau, ma non tropu, Battista Cualbu, presidenti de sa Coldiretti Sardigna, chi at pigau parte a sa mesa, pustis at nau a s'imprenta, Eus conchistau unas cantu de puntus bonus ma non bastat, depeus lompi a unu prètziu chi potzat permìtiri sa produsidura e depeus definiri una griglia pro chi amparit is pastoris in s'ora de deciri su prètziu de su lati. Sa rotonda noa de Biddemassajus, a pustis de annus meda pro su stentu chi ant pigau is aprontaduras, is ispròpius e finantziamentus, sa rotonda, chi at a donai una cara noa a Biddemassajus, est finalmenti acanta de acabbai e at a mellorai su trastìgiu de is veturas chi lompint e andant dae Carbònia, Igrèsias e Casteddu. Is traballus, incingiaus su mesi de cabudanni passau dae sa sìndiga Debora Porrà, pagaus cun catruxentuecincantamillas de eurus postus de sa Provìncia, ant a stentai unu mesi in prus cunforma a su trèmini postu. Ddoi est finas s'idea de atendi a is aconciamentus de sa bretella de s'ex provinciali pro Igrèsias a manera de nci stresiai su trastìgiu alternativu. Difatis, s'andiri e torrada de veturas grais de custa oras dd'ant fatu derrui s'istrada in unas cantu puntus. Luegus, sa bidda, a pustis de giai sei mesis de istrobus e de economia sacrificada, s'at a podi gosai su trastìgiu nou aconciau a misura, cunforma a su bisòngiu de oi in dì. Imbeciai farendi is jajeddus afainaus de Igrèsias. Is mannus nostrus funt librus de stòria biatza, una resursa de importu po su territòriu, una faina de primori, istèrria dae sa Consulta de is Mannus, Consulta Comunale Anziani, de Igrèsias, at a ponni a paris sa sabiesa de is jajus nostrus cun sa grandu oferta stòrica e turìstica de su logu. Difatis, ddoi funt contus de istòria nostra chi aturant foras de sa crònaca uficiali, ma chi agiurant sa spainadura e s'avesadura de su connotu de su logu. Cunforma a su progetu de sa Cunsulta, turistas e curiosus ant a tenni duas ghias, sa ghia traditzionali acostigada a unu tzieddu, Sa faina at essi un'ocupatzioni voluntària e po pigai parti a custu volontariau tocat a cumpriri unu corsu de formatzioni fatu de is archivistas de s'Archìviu Stòricu de sa citadi minerària, primincendi dae su mesi de martzu intrendi. Duas efetus bessint a pillu de custa idea, su de trasinai paris is mannus in una sociedadi sempri prus pratzia intre edadis e s'arrichimentu de s'oferta turìstica gràtzias a is esperièntzias chi issus etotu Ant bìviu me in is logus chi immoi andant a contai. Su cursu at a cumintzai dae su cuindixi de su mesi de martzu. Informatzionis mellus dd'eis agatai in su situ de su Comunu de Igrèsias. Gràtzias po sighiri Noas in Crutzu. Si s'agradat, abarrai cun nosus pro is bessidas imbenientis e s'informatzioni de Canale Coranta. Adiosu.